bishi bhag tu angelic encounter thakise. Angels pra ahi kena kotha kore, angels pra ahi kena berai, angel pra direction de. Moi khan Bible te saile etu, sabi to, etu Philip logote saile to, Jesus logote saile to, moi khan Peter lo saile to, Peter lo chain pra bandi rakhe, ahi kena khuli de. Etu khan kinika paise koile to moi khan saile to, because of the discerning spirit, they can discern the spirit of the Lord. Hallelujah. Etu karne sob atma la gift ase. Etu piche second step tu saile to, second te koi gift of power koi. Power la gift. Moi khan sob manu power lage, hoi nohoi? Moi khan exercise korile etu kile kore koile to muscles la power dangor kuribo karne. Juntu manu khan ekdam bi thik pra exercise kore, ekdam etu moi khan la deacon khan nisna, pastor khan nisna fit thakibo pare. Aru juntu manu khan exercise nakore, moi khan tu khai khai kena ekdam etu gudu nisna pet olai jai. Moi khan sabi thake etu power la gift tu kuntu kuntu ase tu, power la gift tu Bible te koa ase, gift of healing, gift of miracle, gift of faith koa ase. Healing, miracle, faith. Etu joruri ase church te. Ajikali sabi tu church te manu khan khali church te loi kena outside pra church te bimar manu khan bishi ase. Bimar manu khan, bimar manu khan. Isor pra ekta juntu ekta etu moi ke etu healing la gift dise. Etu use kuri kena moi Isor ke bishi thanks dia ase de. Hospital sob te Dimapur te jai kena kote kote jai kena prarthana kuri berai Isor pra etia bi bishi manu ke heal kura ase. Joa bar ekta etu yate etu ekbar moi la maki moi duijon logote ekta missionary Ibrahim ahise. Etu missionary Betoi koi na. Etu missionary tai bi etu moi la maki logote Kumargram te tai bi 7 years kam kurise. Etu bishi tu pastor title tu etu missionary title etia transfer hoi kena wapas ahi kena Chumukedima te Nagamese Baptist Church tate tai pastor kura ase. Tai la etu missionary title tu Kumargram te bohi thake samai te. Hodai samai ketia bi ekdam bimar thaki jai koile moi ke mati, "Oh sir, ahi kena prarthana kori dibi, etu bimar ase, etu bimar ase." Sob bi bhal hua tu tai tu Kumargram West Bengal pra witness kurise. Etu nisna tai Dimapur ahi, ahi bishi tu Dimapur ahi na, jote bole manu bimar ase koile moi lo phone kuribo, "Sir, Reverend, etu bimar ase, kineka kuribo? Ahi kena prarthana kori dibi, ahi kena prarthana kori dibi." Jai kena prarthana kuri kuri berai manu bishi manu bhal hoi. Moi maki na koi thake, "Oh, manu prarthana kuribole ahise, bhal hoise de, bhal hoi jaise, bhal hoi jaise." Ek bar tu moi la maki ahi kena tai bi Dimapur te goi thakise. Aru thik te moi kena etu missionary Betoi pra phone kurise, "Reverend, ekta bishi dangor case ase. Etu ke heal kuribo paro na paro?" koise. Moi pra koise, "Kila bimar ase na?" koise. Tai la brother in law la bacha. Bacha janam hua tu khali 5 month hoi jaise. 5 month hua tu bacha tu saas lobo na pare. Saas lole tu ekta saas tu bishi phuli jai. Aro saas tu bon hoi jai. Etu piche Zion Hospital loi jaisile, doctor pra etu CT scan kuri kena, X-ray kuri kena koi dise, "Oh, bacha jaldi pra Guwahati loi jabi. Guwahati loi jai kena bacha la etu heart tu check bon kuribo lage. Etu bon na kurile tu bacha tu 7 month, 8 month, 1 saal, 2 saal pojile tai la heart te juntu chet ase, chet tu bishi dangor hoile tu bishi dikdar pabo," etu koise. Etu koa piche tate pra tai la ama, maiki la ama tu hoile tu iman dangor faith, tai khan bi Ao manu. Tai khan pra koise, "Guwahati jai na jai age te ekbar Reverend ke mati kena prarthana kuribo. Tai pra ji kobo etu kuribo. Jabi koile jabo, na jabi koile na jabo." Tai khan tu etu advocate ase, tai khan mota mati. Etu yate Dimapur te advocate. Etu bishi tate pra moi la maki lo koise, "Jo, ahibi. Moi khan jai kena Chumukedima te heart la check case ahise, etu heart ke jai na bon kuribo," moi tai koise. Moi duijon jai kena prarthana kurise. Etu piche prarthana kura piche bacha tu iman chutu bacha, 5 mahina la bacha, morom bi ase. Saas lobo na pare kena, tai la heart tu ekdom upor niche, upor niche hoi thake. Etu piche tate pra prarthana kura piche prarthana kuri kena koise, "Jo, Isor pra bhal kurise de heart tu. Heart te juntu bon thakise tu heart la chet tu Isor pra bon kuri dise. Etu pra jaldi pra jai na apni khan Zion Hospital te hoile bi, Guwahati te hoile bi jai kena check kuribi. Heart la chet to bon hoise koina pratna kuri na wapas ahise. Wapas ahi thake samai te, moi la maiki moi ke bishi gali dise rasta te. Gari cholai na ase moi, Chumukedima para gari cholai na ase. Gari engine start kura logot logot ahi kena ghor na ponche to moi lo gari dhore to. "Apuni to kile etu koise? Ki koise?" koisile, "Heart la chet to bon hoise na kobo lage," koise. "Apuni dekhise?" Moi lo koise, "Apuni heart la chet to etu Isor para anguli gusai kena bon kuri dise neki?" koise moi lo. Moi para koise, "Pratna kurise, Isor para etu bon kuri dise, eku nai, chinta na kuribi." Etu koise, ghor te jaise, ghor te jai na boha ase. Ghor te jai na moi te tai to cha khai na moi lo hala kura ase. Pratna kurile bi etu chet to bon hoise na kobo lage de. Chet to bon hoise, aro tu piche jai na hospital te check kuri na heart te bon, chet bon hoile to khotom hoi jabo. Manu sob ke apuni ke badnam hobo na ase. Moi para koise, "Alop rukhibi na, 5 minute, 10 minute rukhibi. Tai ke hospital te jai kena check kura ase, report ahibo dibi," koi. Tai to cha khai na, gorom cha khai na, pasina olai kena moi ke hala kura ase. Kote hoile jai kena pratna kurile, bon hoise na kobi koise. Chet bon hoise na kobi. Etu khali enika hat rakhi pratna kuri, bhal hoile bhal hoise koi. Moi tai ke iman samjha ase, eku nahoi, rukhibi, rukhibi koi. Namane. Etu piche tate para adha ghanta piche, etu moi khan la missionary betoi moi ke phone kurise. Aru moi loudspeaker rakhi na, maiki la osor rakhi dise. Hunibi de, etia heart la chet to bon hoise bole ase. Etu piche maiki ta ekdam muk dangor khuli na huni ase. Etu piche tate etu doctor para koise, etu betoi para koise. Reverend, jai kena etu Zion Hospital te jai kena check kurisile, doctor para koise, purana report bi anibi koise. Purana report ani disile, purana report ta heart tu chet ase. Aru etu piche dusra bar check kurisile, heart la chet tu bon hoise. Etu koise. Etu piche maiki tu koi ase, koi maiki phone dibi, tai phone chini loi na, hosa para bon hoise koise. Sema ase na, atra ase. Tai ke tai sema ke tu, etu tai ke tai sema ke tu bishi bhag tu kun ase etu? Thomas la khandan hoile Thomas, Jisu la disciple. Anguli na buja tu biswas na lobo. Hosa para bon hoise koise. Etu piche tate para etu missionary tu koise, sob pita la etu heart la chet tu bon hoi jaise, normal hoi jaise koise. Isor para instantly miracle kurise de. Hallelujah. Etu para juntu manu ke Isor para healing la gift de, healing la gift dia ke tu ekdam etu chote bole jai dibi. Healing miracle, healing miracle. Etu bi ekta ministry ase. Hallelujah. Dimapur te ekta jiman manu khan bhal hoise, etu sob ke koi berai tu tai bishi lagi jabo. Bishi manu, Ao manu bhal hoi Dimapur te. Sema manu khan, Ao manu khan, Isor para ekta etu manu bishi manu ke bhal. Praise God. Etu para ekta etu maikhan juntu bi etu healing, miracle, etu bishi faith ase. Etu ke tu the gift of power. Power thaka la gift. Etu ke maikhan bishi bhal para cholabo lage. Etu piche third tu juntu bi ekta etu third gift tu etu ke koi gift of utterance koi. Utterance matlab koa la gift. Maikhan sai tu duita tu gift of revelation, gift of power. Etu silently muk bon kuri kam kuribo. Silently. Silent para kam kuribo. Hoile bi juntu ke gift of utterance ase. Utterance gift. Etu tu koa la gift. Etu koa la gift tu ki ase tu prophecy dikhe. Unknown tongue para pratna kore. Etu bishi interpret kore. Etu ke tu gift of utterance. Etu ke juntu manu ke Isor para etu unknown tongue kobole gift dise. Etu ke moi ke use kuribole bishi jaruri ase. Unknown tongue la gift ke use korile Isor para juntu ke atma te para pratna kuribole gift dise. Etu ke bhal para use korile tu etu 1 Corinthians chapter 14 verse 2 aru 3 te koa ase, "Those who speak in tongue, they speak mystery to God," koa ase. Juntu bi etu prophecy, etu unknown tongue la gift ase. Unknown tongue tu etu secret language to God koi. Aru moi khan jiman unknown tongue te pratna kuribo, Bible te koa tu prophecy edify the church, unknown tongues edify ourselves. Juntu manu unknown tongue te pratna kore, Etu ke nijor ke build up kore koi. Build up ourselves. Jude 20 phale koa tu, build up your holy faith by praying in the Spirit koa ase. Moi khan Bible te sai tu alag alag biswas ase. Hoile bi holy faith ke kineka dangor kuribo? Holy faith ke dangor kuribo karne atma te pratna kuribo koa ase. Atma te secretly bohi kena, dorwaja bon kuri kena atma te pratna kuribi, atma la gift prai. Nijor la faith tu bitor pra dangor hoi hoi ahi jabo. Praise God. Etu pra etu atma la gift tu moi khan cholabole etu bishi important ase. Etu pra etu moi khan Bible te sai tu juntu manu ke atma la gift dise, etu sob bi moi khan sai tu Acts chapter 8 te moi khan 15 pra 17 te saile, Acts chapter 8, 15 pra 17 te saile, etu Paul, oh, sorry, Peter aro John tai khan jai kena Samaria te believers la opor te hat rakhi pratna kuri dise. Tai khan la opor te atma la gift ahibole karne. Tai khan pra hat rakhi pratna kuri dise. Tate belai te etu tai Bible te koa tu tai khan tu sob bi atma te pra pratna kuri dise koa ase. Etu piche Acts chapter 10, moi khan verse 35 pra loi kena 38 tok sai de, 35 pra loi kena 40 tok sai de tu, Peter, tai pra Isor la kotha koi thake samai de, Holy Spirit tu sob believers logote Cornelius la ghor te ahi kena, Cornelius la believers ke sob ke atma te bhorta hoise. Etu piche Acts chapter 19, moi khan verse 5 pra loi kena verse 8 tok sai de tu, Paul pra Ephesus te jai na, Ephesus la mandali ke koise, apni khan tu baptism pai piche, atma paise na pa nai? Apni khan tu baptism loa piche, pani di baptism loa piche, atma paise na pa nai? Etu hudise. Etu hudia samai de, etu Ephesus la church la manu pra koa tu, moi khan tu atma tu kineka pai najane de. Moi khan tu atma la kotha kitia bi huna nai. Holy Spirit la kotha kitia bi huna nai. Etu piche Paul pra koa tu, to apni khan tu kuntu la baptism loise? Kuntu la baptism loise? Etu samai tai khan pra koa tu, John the Baptist. John pra moi khan ke Jordan River pra baptism dile. Etu piche tate pra Paul pra koa nisna. Sabi, John pra bi koise de, moi tu apni khan ke khali pani pra baptism dia ase. Hoile bi, Jisu pra apni khan ke Holy Spirit aro fire pra baptism dia. Juntu pastor khan ke license thake, juntu reverend khan logote tai khan prai manu khan ke pani loi jai na water baptism pool de baptism de. Hoile bi Jisu prai believers logote Holy Spirit prai baptism de. Atma pra bhorta kor de. Atma pra full kor de. Etu Ephesians la church khan prai Acts chapter 19 te koa nisna, moi khan tu atma ki ase kitia bi jana nai. Atma kineka ase kitia bi huna nai. Sabi lo. Etu piche tate prai Paul pra koa nisna. Sabi, juntu Holy Spirit tu Jisu pra apni ke full koribo. Holy Spirit pra apni ke full hobo. Paul prai Bible te koa tu hat rakhi kena Ephesians la church ke pratna kora samai de, jiman bi church la manu khan ase, tai khan sob manu atma te pra full hoi jai koa ase. Aji la din tu Isor pra koa ase de, atma impartation la gift ase. Isor prai juntu gift dise, etu ke apni khan la bich te impart kuribole mon ase. Etu February phale moi jai kena Isor la morom prai Central India phale tate phale jai kena crusade kuri kena berai samai de church la manu khan bishi manu khan atma pra full hoi kena atma te bhorta hoise. Siliguri phale, Darjeeling te, tate phale jai kena sob church ke mati kena ekilog crusade kura samai de Isor pra atma full kurise. Etu nisna Isor la atma pra koa ase. Isor la atma pra koa tu 2023 tu church, juntu la church manu khan, juntu biswasi manu khan atma te tayar ase, tai khan ke atma pra full kuribo. Apni tayar ase nai? Apni atma te full hobole mon ase nai? Moi khan sob manu bi Isor la program ase de, Isor pra direction dia ase de, Isor la revelation ase de koi. Hoile bi apni Isor la atma pra full hobi aji la din te. Isor la atma pra full hobi. Etu pra ekbar moi khan eki logote pratna kuribo. Jaga yate komti ase, etu pra jiman jon apni khan age ahibo mon ase, age ahibi, aro baki sob para khara hoi kena aji eki logote pratna kuribo de, Isor, moi Moi ke bi atma la gift dibi koina. Khara hoi jabi, etu logote. Hallelujah. Hat uthai kena prarthana kuribi. Aru yate kunba khan age ahibo mon ase, age ahibi. Aji hat rakhi kena apuni ke prarthana kuribo. Atma la gift Isor para apuni ke impart kuribole karne. Sob manu mili kena prarthana kuribo de. Hallelujah. Bimar thaka manu age ahibi de. Bimar manu karne prarthana kuribo. Hallelujah. Praise the Lord. Bimar thaka manu age ahibi. Bimar manu karne prarthana kuribo de. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sob manu mukh khuli kena prarthana kuribo de. Hallelujah. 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 Hallelujah.